ሰላም ተማሪዎች እንዴት ናችሁ? ዛሬ የምንማማረው ለ10ኛ ክፍል ተማሪዎች ጂኦግራፊ ዩኒት 3 ታይፕስ ኤንድ ካራክተሪስቲክስ ኦፍ ክላይሜት ዞን ኢን አፍሪካ በሚል ርዕስ ይሆናል። መልካም ቆይታ። So climate is regulated by the apparent movement of the sun between the two tropics and the associated movement of the wind. እንግዲህ ክላይሜት ወይም ደግሞ ከባቢ አየር የምንለው regulated የሚደረገው by the apparent movement of the sun between the two tropics and the associated movement of the wind. አስቀድሞ በዊንድ ሙቭመንት ሲቀጥልም ደግሞ በapparent movement of the sun between the two tropics sun ወይም ፀሐይ በሁለቱ ትሮፒክስ መካከል በምታደርገው apparent movement climate regulated ወይም ጋይድ ይደረጋል። ሁለቱ ትሮፒክስ የሚላቸው 23.2 ዲግሪ ኖርዝ and 23.2 ዲግሪ ሳውዝ ማለትም በካፕሪኮርን እና በካንሰር መካከል ፀሐይ frequently as a process move ታረጋለች ከአመት አመት ማለት ነው። ስለዚህ በሁለቱ በካንሰር እና በካፕሪኮርን መስመሮች መካከል ሰን በምታደርገው ሙቭመንት እና በዊንድ ሙቭመንት አማካኝነት በነፋስ እንቅስቃሴ አማካኝነት ማለት ነው ክላይሜት ወይም ከባቢ አየር regulated ወይም guided ይደረጋል። Meanwhile the north and south of the equator the climate tend to change similarly. ከኢኩዌተር በሳውዝ እና በኖርዝ የሚገኙ በሁለቱ ንፍቀ ክበቦች መካከል የሚገኙ ኤሪያዎችም ሲሚላርሊ ነው ሬጉሌትድ የሚደረጉት በapparent movement of the sun and the direction of the wind wind blow በሚያደርግበት ዳይሬክሽን ነው ኮንትሮል የሚደረግ በኖርዝ እና በሳውዝ ኦፍ ኢኩዌተር የሚገኙ ኤሪያዎች ማለት ነው። These give rise to symmetrical climate zone in the African consists of the central zone of the equatorial climate, the tropical zone, hot desert and Mediterranean zone. እንግዲህ በapparent movement of the sun እና በwind movement አማካኝነት አፍሪካ equatorial climate, tropical ዞን ሆት ዴዘርት ኤንድ ሜዲትራኒያን ዞን የሚባሉ የክላይሜት ዞኖች አሏት። በእነኚህ ክላይሜት ዞኖች የተከፋፈለች ነች አፍሪካ ማለት ነው። ዲቴይል ኦፍ the types and characteristics of each climate are presented below. ከላይ የአፍሪካ ክላይሜት ዞን ብለን ያየናቸው ኢኳቶሪያል ክላይሜት፣ ትሮፒካል ዞን ኤንድ ሆት ዴዘርት ኤንድ ሜዲትራኒያን ዞን ዲቴል ካራክተራቸውን ከታች እንመልከት አንድ ባንድ ማለት ነው። The first climatic zone of Africa is the equatorial climate region. የመጀመሪያው የአፍሪካ የክላይሜት ሪጅን ወይም ዞን equatorial climate region ይባላል። The equatorial climate is experienced in the lowland area between the latitude of 15 degree north and 15 degree south of the equator. እንግዲህ የኢኳቶሪያል ክላይሜት የሚባለው ካቨር የሚያደርገው ከ50 ዲግሪ ኖርዝ ላቲቲዩድ እስከ 50 ዲግሪ ሳውዝ ላቲቲዩድ ኦፍ the equator ነው ካቨር የሚያደርገው በ50 ዲግሪ ኖርዝ ላቲቲዩድ እና በ50 ዲግሪ ሳውዝ ላቲቲዩድ በሁለቱ መካከል ያለውን ኤሪያ ነው ሎላንድ ኤሪያ ነው ከቨር የሚያደርገው the equatorial climate region ማለት ነው። This cover many parts of the Central Africa which include the Democratic Republic Congo, the Gabon and the Cameroon. ይህ ኢኳቶሪያል ክላይሜት ሪጅን የሚባለው ማለት ነው ከቨር የሚያደርገው ብዙ የሴንትራል አፍሪካ ወይም ደግሞ የማዕከላዊ አፍሪካ ሀገራትን ከቨር ያደርጋል ያዋስናል ማለት ነው። ለምሳሌ ያክል ዲሞክራቲክ ሪፐብሊክ ኮንጎ፣ ጋቦን እና ካሜሩን የመሳሰሉ ሀገራትን ክሮስ ያደርጋል ወይም ከቨር ያደርጋል ኢኳቶሪያል ክላይሜት ሪጅን ማለት ነው። It is also experienced in the southern parts of Nigeria, Ghana, Benin and the Sierra Leone. ከነኚህ ሀገራትም በተጨማሪ
ሳውዘርን ፓርትስ ኦፍ ናይጄሪያ የናይጄሪያን ሳውዘርን ፓርት እንዲሁም የጋናን የቤኒንና የሴራሊዮን ሀገራትን ያካልላል። ኢኳቶሪያል ክላይሜት ሪጅን አስቀድሞ ከላይ የዘራዘርናቸው ዲሞክራቲክ ሪፐብሊክ ኮንጎ፣ ጋቦን ኤንድ ካሜሮን ኤንድ also including the southern tip of Nigeria and Ghana, Benin እንዲሁም ሴራሊዮን በዚህ ሪጅን covered ይደረጋሉ። Highland and coastal area, especially in the Eastern Africa, experience modified equatorial climate where the temperature is much lower than it is experienced in the true equatorial climate. ከላይ ከጠቀስናቸው ሀገራት በተጨማሪ ኮስታል ኤሪያዎች እንዲሁም ሃይላንድ ኤሪያዎች ከፍተኛ ቦታዎች እንዲሁም ደግሞ ኮስታል ኤሪያ ማለት በውቅያኖስ ወይም ደግሞ በባህር ዳርቻ የሚገኙ ኤሪያዎች ማለት ነው። ኮስታል ኤሪያ ስፔሻሊ ኢን ዘ ኢስተርን አፍሪካ በኢስተርን አፍሪካ የሚገኙ ኮስታል ኤሪያዎች እና ሃይላንድ ኤሪያዎች ሞዲፋይድ የሆነ የኢኳቶሪያል ክላይሜት ካራክተሪስቲክስን ቢሄቭ ያደርጋሉ ወይም ኤክስፔሪየንስ ያደርጋሉ where the temperature is much lower than it is experienced in the true equatorial climate። ነገር ግን በነዚህ ሀገራት ላይ በሃይላንድ እንዲሁም በኮስታል ኤሪያ በኢስተርን አፍሪካ የሚገኙ ማለት ነው በኢስተርን አፍሪካ የሚገኙ ሃይላንድ እና ኮስታል ኤሪያዎች ሞዲፋይድ የሆነ የኢኳቶሪያል ክላይሜት ካራክተሪስቲክስ ወይም ደግሞ ቢሄቪየር ኤግዚቢት የሚያደርጉት ተመሳሳይ በሆነ መልኩ አይደለም ከትሩ ክላይማቲክ ትሩ ኢኳቶሪያል ክላይሜት ሪጅን ጋር ያን ያክል የሚመሳሰል ነገር የላቸውም። ይልቁንም ሎወር ቴምፕሬቸር አላቸው ከትሩ ኢኳቶሪያል ክላይሜት ሪጅን አንጻር ማለት ነው። ኢን ዘ ኢኳቶሪያል ክላይሜት በኢኳቶሪያል ክላይሜት temperature are very high throughout the year, averaging about 26 degree centigrade, and the hottest months in the year are March and September when the sun is overhead at the equator. በዚህ በኢኳቶሪያል ክላይሜት ሪጅን ላይ ማለት ነው ቴምፕሬቸሩ ሃይ ነው throughout the year ከአመት አመት ቴምፕሬቸሩ ወይም መጠነ ሙቀቱ በጣም ከፍተኛ ነው። የአቨሬጅ ቴምፕሬቸሩም ከ26 ዲግሪ ሴንቲግሬድ በላይ ይሆናል ሜን አኑዋል ቴምፕሬቸሩ ማለት ነው። and the hottest months in the year are March and the September when the sun is overhead the equator በዚህ በኢኳቶሪያል ክላይሜት ሪጅን ላይ ማለት ነው ሆተስት መንዞች ማርች እና ሴፕቴምበር ናቸው። በጣም ሞቃታማ የሚባሉ ወሮች ማለት ነው። ማርች እና ሴፕቴምበር ከሌሎች ከ12ቱ ወሮች በተለየ መልኩ በጣም ሆተስት ናቸው፣ ሞቃታማ ናቸው። when the sun is overhead at the equator በዚህ ጊዜም ሰን ኦቨርሄድ ታረጋለች፣ በኢኩዌተር ላይ ኦቨርሄድ ታረጋለች፣ በአናቱ ላይ ትሆናለች ማለት ነው። በማርች እና በሴፕቴምበር ወሮች ላይ ፀሐይ አዚ ነው ኦቨርሄድ ኦን ዘ ላይንስ ኦፍ ዘ ኢኩዌተር በኢኩዌተር ወይም በምድር ወገብ ላይን ላይ ኦቨርሄድ ታረጋለች በእነኚህ በሁለቱ ወራት ላይ ማለት ነው። ለዛም ነው ማርች እና ሴፕቴምበር the hottest months የተባሉት ከሌሎች መንዞች በተለየ መልኩ ማለት ነው። the diurnal or the daily temperature range is very low about 3 degree Celsius ዲውራል ማለት ዴይሊ ማለት ነው። ዕለታዊ የቴምፕሬቸር ሬንጁ ወይም ሚን ዴይሊ ቴምፕሬቸር ሬንጁ በጣም ዝቅተኛ ነው። about 3 ዲግሪ ሴልሺየስ አካባቢ ነው። ዲውራል ቴምፕሬቸር ሬንጅ ማለት ከከፍተኛው ዝቅተኛው ላይ ተቀንሰው ማለት ነው። ቫሪዬሽኑ በጣም ከሚሞቅበትና የተወሰነ ከሚቀዘቅዝበት መካከል ሁለቱ ተቀናንሰው የሚገኙት ሬንጃቸው ከሁለቱ ማለት ነው ከፒኩና ከሎው ሬንጁ 3 ዲግሪ ሴልሺየስ አካባቢ ነው። በጣም ዝቅተኛ ነው ማለት ነው። There is often heavy cloud over the humidity is high throughout the year. አመት ሂዩሚዲቲው ሃይ ነው። ሲቀጥልም ደግሞ
heavy cloud throughout the year እንዳንዣበበ ነው የሚከርመው ከአመት አመት heavy cloud አለ ሲቀጥልም ደግሞ humidityውም high ነው ከፍተኛ ነው this region mainly receive the conventional rainfall ይህ equatorial climate region receive የሚያደርገው conventional rainfall ነው under Nile it ማያዝ ይገባቸዋል ይህ conventional rainfall ማለት ነው what types of rainfall is received on the area of the equatorial rainfall region ብትባሉ በኢኳቶሪያል climatic region ምን አይነት የሬንፋል አይነት ነው ሪሲቭ የሚያደርገው ብትባሉ conventional rainfall የሚል መልስ ሊኖራችሁ እንደሚችል ማወቅ አለባችሁ conventional rainfall ማለት it is types of rainfall when the heated air from the earth's surface raised upward along with the water vapor and get condensed when it reach the highland altitude ማለትም ይህ conventional rainfall የሚባለው heated የሆነ ኤሩ ወይም ደግሞ በጣም የሞቀ ኤር ከearth surface rise upward አድርጎ ከwater vapor ጋር ማለት ነው በሃይ አልቲቲዩድ ባላቸው ቦታዎች ላይ ኮንደንስድ ሲያደርግ የሚፈጠር የሬንፋል አይነት ነው conventional rainfall የሚለው ማለት ነው ስለዚህ ሁላችሁም ተማሪዎች ይህ region conventional rainfall receive እንደሚያደርግ ወይም እንደሚያገኝ ማወቅ አለባችሁ the second region is the tropical wet and dry region ሁለተኛው region የሚሆነው tropical wet and dry region ነው the tropical wet and dry region is often called the savanna climate region and this implies incorrectly that all area with savanna vegetation have these types of climate አስቀድሞ እንደነገርኳችሁ ሁለተኛው የሪጅን tropical wet and dry region ይባላል the climate wet and dry region is often called the savanna climate region wet እና dry region of the tropics savanna climate region በመባል ይጠራል ሌላኛው ስያሜው ነው savanna climate region የሚለው ማለት ነው this implies incorrectly that all area with the savanna vegetation have these types of climate ነገር ግን ሁሉም savanna vegetation ያላቸው ኤሪያዎች tropical wet and dry region ናቸው ማለት ወይም savanna climatic region ኤክስፒሪየንስ ያደርጋሉ ወይም ኤክሰርሳይዝ ያደርጋሉ ወይም ሪሲቭ ያደርጋሉ ማለት አይደለም this region cover a little less than half of the total surface area of the continent and exceeding toward the equator from the semi-arid area the meaning this region the tropical wet and the dry climatic region cover almost the latter half of the continent አብዛኛውን የኮንቲኔንት የአፍሪካን ኮንቲኔንት ከቨር የሚደረገው በዚህ ሪጅን ነው the tropical wet and dry region ማለት ነው little less half ማለት ከግማሽ ያላነሰ almost half ማለት ነው ከግማሽ ያላነሰው የአፍሪካ ኮንቲኔንት ከቨር የሚደረገው በትሮፒካል wet and dry climatic region ነው and the great distinguishing feature of this climatic region is the seasonal characteristics of its rainfall ይህ climatic region wet and dry climatic region የሚባለው ማለት ነው distinguishing feature ሊለይበት የሚችለው unique feature ማለት ነው seasonal የሆነ rainfall ነው characterize የሚያደርገው ወይም exhibit የሚያደርገው seasonal የሆነ rainfall ነው receive የሚያደርገው ማለት ነው the rainfall of this region is so seasonal ነው መያዝ አለባችሁ seasonal እንደሆነ during the periods of high sun the maritime air mass produce up to 6 months of rainfall and the length of the rainy season depending on the nearest the equator but during the periods of high sun የቀነ ሙቀቱ ወይም ቴምፕሬቸሩ ከፍተኛ በሚሆንበት ጊዜ ወይም ደግሞ የፀሐይ ሙቀት በከፍተኛ መጠን በሚጨምርበት ጊዜ
the maritime air mass produce up to 6 months of rainfall ይህ ማሪታይም ኤር ማሱ ስድስቱንም ሳክሰሲቭ ወይም ደግሞ ኮንሲኪዩቲቭ መንዞች ሬንፋል ሪሲቭ እንዲያደርጉ ያደርጋቸዋል። ይህ maritime air mass ማለት which is the types of air maritime air የሚለው ነው which is the types of air originate from the warm water ከwarm water originate የሚያደርግ air ማለት ነው maritime air ማለት ነው። ስለዚህ because of this maritime air this region have 6 consecutive months of rainfall 6 ተከታታይ መንዞች ሙሉ ሬንፋል አላቸው ወይም ደግሞ ዝናብ ያገኛሉ በማሪታይም ኤር ማስ አማካኝነት ማለት ነው። the rest of the year is dry የተቀሩት ወራት ከስድስቱ ውጭ አሉት ስድስቶች ማለት ነው ድራይ ናቸው። in few place for example on the coast of Mauritania and the Senegal there is also a little rainfall in the period of low sun. The rest of the year is dry አስቀድሞ እንደነገርኳችሁ የተቀሩት ወራት ስድስቱ ማለት ነው ከስድስቱ ውጭ ያሉት ድራይ ናቸው። in a few place በተወሰኑ ፕሌሶች በተወሰኑ ቦታዎች ላይ for example in the coast of Mauritania and the Senegal በማሪታዋና እና በሴኔጋል አካባቢ የሚገኙ ዳርቻዎች ኮስት ማለት የባህር ዳርቻ ማለት ነው። so the coast of Mauritania and Senegal receive the little rainfall in the period of low sun በሚኖርበት ጊዜ የፀሐይ መጠኑ ዝቅተኛ በሆነበት ጊዜ little rainfall receive ያደርጋሉ the coast of Mauritania and Senegal ማለት ነው። as the desert and the semi desert climate main monthly temperature is shorter than variation than the daily temperature ማለትም እንደ as in the desert and semi desert semi arid climate እንደ ዴዘርት እና እንደ ሰሚ አራይድ ክላይሜት ሁሉ ከሰሚ ዴዘርት እና ከዴዘርት በተመሳሳይ መልኩ main monthly temperature show less variation than the daily temperature main monthly temperature ከdaily temperature ቫሪዬሽኑ በጣም የጠበበ ነው ሎው ቫሪዬሽን ያለው በሜን መንዝሊ ቴምፕሬቸር እና በሜን ዴይሊ ቴምፕሬቸር መካከል ያለው ቫሪዬሽን ማለት ነው በጣም ዝቅተኛ ነው። in the western Africa the periods of low sun correspond to the harmattan season በዌስት አፍሪካ በኩል ማለት ነው በምዕራባዊ በአፍሪካ በኩል the period of low sun correspond to the ሆርማታል ሲዝን ሎው ሰኑ ኮረስፖንድ የሚያደርገው ከሆርማታል ሲዝኑ ጋር ነው። ሆርማታል ማለት ምን ማለት ነው ካልን the hormatal is the warm the dry and the northeastern or easterly wind that blow out of the southern Sahara and frequently laden with the large quantity of sand and dust ይህ ሃርማታን ዋርም የሚባለው ሃርማታን ዋርም ሲዝን የሚባለው which is the warm and dry season ነው ሃርማታን ሲዝን የሚባለው ማለት ነው የወቅት አይነት ነው and characterize የሚደረገው ዋርም እና ድራይ በሆነ ክላይሜት ነው ዋርም እና ድራይ የሆነ ክላይሜት አለው and northeasterly or easterly wind that blow out of the southern Sahara and is frequently laden with the large quantity of sand and dust windu blow የሚያደርገው ኖርዝ ኢስተርሊ እና ኢስተርሊ ነው ከኤት ኦሪጂኔት የሚያደርገው ማለት ነው ከሳውዘርን ሰሃራ ኦሪጂኔት የሚያደርገው የሚነሳው wind ወይም ንፋስ ማለት ነው ኢስተርሊ እና ኖርዝ ኢስተርሊ ብሎ ሲያደርግ ሲፈስ ወይም ደግሞ ሲሄድ የሚፈጠር ሲዝን ነው and this is frequently laden with large quantity of sand and dust ይህ ዊንድም laden meaning heavy ወይም huge ማለት ነው ስለዚህ ከፍተኛ የሆነ ሳንድ እና ደስትንም እግረ መንገዱን ሌድ ያደርጋል ወይም ደግሞ
አፍሶ ይሄዳል ማለት ነው ከሳሃራ ፓርት ወይም ደግሞ ከሳሃራ በረሃ ላይ። region with the equatorial or the tropic of types of climate or variant are the western in the Africa. So there are two peak periods of rainfall corresponding to the double passage of the intertropic convergence zone ITCZ. በዚህ ኤሪያ ላይ ወይም ደግሞ በዚህ ሪጅን ላይ ሁለት አይነት ማለት ሁለት ፒክ ፔሪዶች አሉ። ሬንፋሉ ፒክ የሚደርስበት ማለት ነው። በጣም በከፍተኛ ደረጃ የሚጨምርበት ሬንፋሉ ሁለት ፒክ ፔሪዶች አሉ which corresponding to the double passage of the intertropic convergence zone ከዚህ ከITCZ ከሚባለው ዞን ላይ ኮንቨርጅ የሚያደርግ ነው። ITCZ ማለት ከኢኩዌተር አራውንድ የሚገኝ ሪጅን ነው። ኢኩዌተርን ቤልት አድርጎ የሚገኝ ሪጅን ነው ITCZ የሚለው። because are with the equatorial climate are constantly covered by the warm maritime air mass, variation in their monthly and daily temperature are less pronounced than the tropical wet and dry region. እንግዲህ because areas with an equatorial climate are constantly covered by warm maritime mass. እንግዲህ የኢኳቶሪያል ክላይሜት ሪጅኑ ካቨርድ የሚደረገው በዋርም ማሪታይን ኤር ማስ ስለሆነ አስቀድሞ ማሪታይን ኤር ማለት which is a types of air ነው ከዎርም ዋተር ላይ ኦሪጂኔት የሚያደርግ ኤር ነው ወይም ነፋስ ነው ወይም አየር ነው ብለን ነበር። and the variation in this monthly and daily temperature are less pronounced than in the tropic wet and dry region. ከትሮፒክ ዌት ኤንድ ድራይ ሪጅን አንጻር ኢኳቶሪያል ክላይሜት ሪጅን ማለት ነው ያን ያክል በመንዝና በዴይሊ ቴምፕሬቸር ላይ ቫሪዬሽን የለም፣ ልዩነት የለም። ውስን የሆኑ ቼንጆች ነው ፕሮናውንስድ ወይም ደግሞ ሪሲቭ የሚያደርገው። ማርክድ ቫሪዬሽን ኢን ዘ ሪትም ኦፍ ኢኳቶሪያል ክላይሜት ሰምታይምስ ኦከር። ነገር ግን ከአንዳንድ ጊዜ ማርክድ ቫሪዬሽን ማለት የጎላ ልዩነት ማለት ነው ፕሮናውንስ ሊያደርግ ይችላል ወይም ደግሞ ኤግዚቢት ሊያደርግ ይችላል ሊያሳይ ይችላል ማለት ነው። for example the rainfall may be monosomal or the second rain season may not exist at all. ለምሳሌ ያክል ሬንፋሉ ሞኖሶማል ሊሆን ይችላል። ሞኖ ሚኒንግ ሲንግል ማለት ነው። ማለትም ሁለተኛው የሬንፋል ሲዝን ላይኖር ይችላል። በአንድ ሬንፋል ሲዝን ብቻ አመቱን በሙሉ ከቨር ሊያደርግ ይችላል፣ አንደኛው ሊቀር ይችላል ማለት ነው። ሞኖ ማለት ሲንግል ማለት ነው። however the most notable variation can be observed on the western African coast from the around the Cape 3 point in the Ghana and the eastward to the Benin where the bimodal rainfall regime prevail and the total annual precipitation less than 1000 millimeter. በዚህ ክላይማቲክ ሪጅን ላይ ማለት ነው ካቨር የሚያደርጋቸው ብዙ ጊዜ ጋናን እንዲሁም ደግሞ ኢስትዋርድ ቤኒንን ካቨር ያደርጋል። ብሎም ባይሞዳል ሬንፋል ሪሲቭ ያደርጋሉ። ከላይኛው አንዳንድ ጊዜ ወይም አንዳንድ ቦታዎች ሞኖሶናል ሬንፋል ወይም ደግሞ አንድ ሁለተኛው የሬን ሲዝን ካራክተራይዝ ወይም ደግሞ ሪሲቭ ሊያደርጉ ይችላሉ ብለን ነበር። ነገር ግን አንዳንድ ቦታዎች ደግሞ እንደ ጋናና እንደ ቤኒን በኢስት ፓርት ኦፍ ቤኒን ባይሞዳል ሬንፋል ሪሲቭ ሊያደርጉ ይችላሉ። አኑዋል ፕሬሲፒቴሽናቸውም ወደ 1000 ሚሊሜትር አካባቢ ይደርሳል፣ ሁለቱ ኤሪያዎች ማለት ነው ጊኒና ቤኒን። Some of the explanation about this variation include the presence of cold body of water offshore, chill the lower of the maritime air mass and marked it is stable, and the body of cold air that form the offshore diverse the incoming air stream to the west and east of the anomalously dry area.
ማለትም እነኚህ ኤሪያዎች በአብዛኛውን ጊዜ ኩልድ ኤር ነው ሪሲቭ የሚያደርጉት ከዴዘርት ኤሪያ ላይ ማለት ነው። ከዴዘርት ኤሪያ ላይ ኩልድ ኤር ሪሲቭ ስለሚያደርጉ ከአንዳንድ ጊዜ ሎር የሆነ ሬንፋል ሊኖራቸው ይችላል። አኑዋል ሬንፋላቸው ማለት ነው ሎው ሊሆን ይችላል። there is a strong tendency for the wind to blow parallel to the shore during rainy season. በሬኒ ሲዝን ጊዜ wind blow strong ሊሆን ይችላል ወይም ደግሞ ከፍተኛ ሊሆን ይችላል የዊንድ ፍሰቱ ወይም የነፋስ ፍሰቱ ማለት ነው። the absence of highland deprive the regions of orographic or mountain rainfall. the absence of highland ማለትም ሃይላንድ ባለመኖሩ ምክንያት ማለት ነው deprive the regions of orographic mountain area. ሃይላንድ ኤሪያ ባለመኖሩ ምክንያት ይህ ኤሪያ ኦሮግራፊክ ሬንፋል ታይፕ እንዳያገኝ ያደርገዋል። ኦሮግራፊክ ማለት ማውንቲያል ማለት ነው። fluctuation in the offshore moisture bearing wind occur during the rainy season and reduce rainfall. የሞይስቸር ሬን ማለት የሞይስቸር ዊንዱ ፍላክቹዌሽን ስላለ ወይም ደግሞ ተቀያሪ ስለሆነ during wind occur during the rainy season and reduce rainfall. በሬኒ ሲዝን ላይ ፍላክቹዌሽን ስላለው የሞይስቸር ዊንዱ ማለት ነው ሬንፋሉ ሪዲዩስ ወይም ዝቅተኛ የሆነ ሬንፋል ሪሲቭ እንዲያደርግ ያደርገዋል ይህ ሪጅን ማለት ነው። and that local meteorological peculiarities of the thunderstorm contribute to reduction in the rainfall. የthunderstorm ኢንፍሉዌንሱም ወይም ደግሞ because of the thunderstorm this region also receive the low rainfall. አመታዊ ወይም ደግሞ annual rainfall ዝቅተኛ ይሆናል ማለት ነው በቴንደርስቶርም አማካኝነት ማለት ነው። እነኚህ ቴንደርስቶርሞችም የዚህን አካባቢ ሬንፋል ሪዲዩስ ያደርጉታል ይቀንሱታል ማለት ነው። In the Eastern Africa, the tropic climate types is experienced in the Sudan, Ethiopia, Kenya, Tanzania and Somalia. እንግዲህ ከምስራቅ አፍሪካ ሀገሮች ትሮፒካል ክላይሜትን ኤግዚቢት የሚያደርጉት ወይም ኤክስፔሪየንስ የሚያደርጉት እንደ ሱዳን፣ እንደ ኢትዮጵያ፣ እንደ ኬንያ፣ እንደ ታንዛኒያ እና እንደ ሶማሊያ ያሉ ሀገራት ይህን አይነት ክላይሜት ካራክተራይዝ ያደርጋሉ ወይም ኤክስፔሪየንስድ ያደርጋሉ። እንደ ሱዳን፣ እንደ ኬንያ፣ እንደ ኢትዮጵያ እና እንደ ታንዛኒያ ብሎ እንደ ሶማሊያ ያሉ ሀገራት ትሮፒካል ክላይማቲክ ታይፕ ይኖራቸዋል። And similarly in the Central Africa, it is experienced in the Zambia, Malawi, Angola, Namibia, Botswana and the Zimbabwe. በሴንትራል አፍሪካ በኩል የትሮፒካል ክላይሜት ሪጅን የሚባሉት ማለት ነው ወይም የትሮፒካል ክላይሜት ኤክስፔሪየንስ የሚያደርጉት ሪጅኖች ፎር ኤግዛምፕል እንደ ዛምቢያ፣ እንደ ማላዊ፣ እንደ አንጎላ፣ እንደነ ናሚቢያ፣ እንደነ ቦትስዋና እና እንደነ ዚምባብዌ የመሳሰሉ ሀገራት ትሮፒካል ክላይማቲክ ዞን ይባላሉ ወይም የትሮፒካል ክላይሜትን ኤክስፔሪየንስድ ያደርጋሉ። In the northern and the southern extremity of the continent, there is a dry summer subtropical or the Mediterranean types of climate. ነገር ግን በኖርዘርን እና በሳውዘርን ኤክስትሪሚቲ ኦፍ the continent በኖርዘርን ቲፕ እና በሳውዘርን ቲፕ ማለት ነው there is a dry summer subtropical or the Mediterranean types of climate. በእነኚህ በሁለቱ በአህጉሪቷ በአፍሪካ በሰሜናዊና በደቡባዊ ጫፍ አካባቢዎች ማለት ነው ኤክስፔሪየንስድ የሚያደርጉት የክላይሜት አይነት ሰብትሮፒካል ነው፣ ትሮፒካል አይደለም። ኦር የሜዲትራኒያን ታይፕስ ኦፍ ክላይሜት ይባላል። ሰብትሮፒካል ማለት የሜዲትራኒያን ታይፕስ ኦፍ ክላይሜት የሚባል የክላይሜት ወይም የአየር ንብረት አይነት ኤክስፔሪየንስድ ያደርጋሉ በኖርዘርን ቲፕ እና በሳውዘርን ቲፕ የሚገኙ የኮንቲነንቷ አካላት ማለት ነው የአህጉሪቷ ፓርቶች።
ሜዲትራኒያን ታይፕስ ኦፍ ክላይሜትን ኤክስፒሪየንስ ያደርጋሉ። rainfall only in the winter from the year of December up to January in the North Africa and the June up to July in the Southern Africa. ሬኑ ፌል የሚያደርገው ወይም ደግሞ ዝቅተኛ የሚሆነው ማለት ነው በዊንተር ጊዜ ከዲሴምበር እስከ ጃንዋሪ ያሉ ወራት in the North Africa, in the northern part of the Africa, and also on the southern parts of Africa, starting from the months of June up to July. This part of the continent receive little rain in the winter. Also in some locality it may fall in the autumn, September in the North Africa and April in the Southern Africa. የተወሰኑ ሎካሊቲዎች ወይም ደግሞ የተወሰኑ የአፍሪካ የኮንቲኔንቷ ፓርቶች ማለት ነው በአውቶመን ጊዜ ሬንፋሉ ፌል ያደርጋል ይቀንሳል ማለት ነው። ለምሳሌ በሴፕቴምበር ኢን ዘ ኖርዝ አፍሪካ በኖርዝ አፍሪካ በኩል ያሉ ሀገራት በሴፕቴምበር ወራት ላይና በሳውዘርን አፍሪካ ያሉ የአህጉሪቱ ሀገራት በአፕሪል በኩል በአውቶመን ወይም ደግሞ በመኸር ጊዜ ሬንፋላቸው ዝቅተኛ ይሆናል። main monthly temperature are lower than in the tropical climate, dropping about 10 degrees centigrade in the winter. main monthly temperature lower than in the tropical climate. ከትሮፒካል ክላይሜቱ main monthly temperature የዚህ climatic region ማለት ነው ወይም የነኚህ climatic ዞኖች ከትሮፒካል ሪጅኑ ዝቅተኛ ነው which dropping about 10 degree centigrade in the winter. በዊንተር ጊዜ main monthly temperature ከ10 ዲግሪ ሴንቲግሬድ አካባቢ ነው ከዛም የማነስ ነገር ሊኖረው ይችላል። main ማለት average ማለት ነው። ስለዚህ average monthly temperature ማለት ነው 10 ዲግሪ ሴንቲግሬድ ስንል ማለት ነው። while in the summer June up to July in the North Africa and December to January in the South Africa, the temperatures may sometimes exceed those of the tropical climate. ነገር ግን በሰመር ላይ ወይም ደግሞ በበጋ ጊዜ ማለት ነው ምክንያቱም ሰመር ማለት በጋ ማለት ነው ዊንተር ማለት ክረምት ማለት ነው ከኛ ይቀርናል ምናልባት ኦሪጂኑ ስለሆነ በእኛ ሀገር ላይ ይህ አይሰራም ሰመር ስንል ብዙ ጊዜ ክረምትን ለማመልከት ነው እንደኛ ሀገር ማለት ነው ነገር ግን ሰመር የሚለው ተርም ኦሪጂኑ ወይም ደግሞ መነሻው ከምዕራባውያን ስለሆነ አብዛኛው የምዕራባውያን ፓርት በሰመር ጊዜ ወይም ዝናብ የሚኖራቸው በጋ በሚሉት ወቅት ላይ ነው ከኛ ስለሚቃረን ነው ስለዚህ ሰመር ስንል በጋ እያልን ነው while summer on the case of summer when በበጋ ጊዜ from the June to July in the North Africa ከጁን እስከ ጁላይ በኖርዝ አፍሪካ በኩል እንዲሁም ደግሞ ከዲሴምበር እስከ ጃንዋሪ in the south part of the continent the temperature may be sometimes exceeds that of the tropical climate. ቴምፕሬቸሩ ከትሮፒካል ክላይሜቱ ኤክሲድ ሊያደርግ ይችላል የመጨመር ሁኔታም አለው። Clear and blue skies are the common characteristics of this climatic region. ክሊር የሆነ ንጹህ የሆነ ሲቀጥልም ደግሞ ብሉ የሆነ ስካይ ወይም ሰማይ common characteristics of this region ነው። ይህ climatic region ክሊር በሆነና ብሉ በሆነ ስካይ ይታወቃል። The third one is the semi-arid climatic region. ሶስተኛው semi-arid climatic region የሚባለው ነው። This region frig the desert area and include the greater part of the land south of the Zambia river. This region fringe meaning cover እንደማለት ነው ወይም ደግሞ include እንደማለት ነው the desert area and include the greater part of the land south of the Zimbabwe river. ይህ semi-arid climatic region የሚባለው cover የሚያደርገው ዴዘርት ኤሪያዎችን ነው በረሃማ ኤሪያዎችን ነው ሲቀጥልም ደግሞ የዛምቢያን ሪቨር ሳውዘርን ፓርቱን አካሎ ይዛል semi-arid climatic region ማለት ነው።
they differ from the true desert region in being just within reach of the ITCZ in the course of its seasonal movement and therefore receive more rainfall. ይህ ሪጅንም ሰሚ አራይድ ክላይማቲክ ሪጅን የሚባለው ማለት ነው። ከትሩ ዴዘርት ወይም ደግሞ ከእውነተኛው በረሃ ሪጅን ይለያል ከዴዘርቱ ጋር ማለት ነው። and the being just within reach of ITCZ in the course of its seasonal movement and therefore receiving more rainfall. ከትሩ ዴዘርት ሪጅን በተቃራኒ መልኩ በተለየ መልኩ ማለት ነው በአይቲሲዚ ሪች ነው። ITCZ ማለት intertropical converging zone ማለት ነው which is a region around the equator የኢኩዌቶሪያል ላይኑን ወይም ደግሞ የምድር ወገብን ቤልት አድርጎ ወይም ከቦ የሚይዝ region ነው። and also therefore receiving more rainfall than the true desert region. ከትሩ ዴዘርት ሪጅንም በተሻለ መልኩ ሬንፋል የማግኘት ፕሮባቢሊቲ ያለው ሰሚ አራይድ ክላይማቲክ ዞን ማለት ነው። ቴምፕሬቸር አር about the same as this in the desert region. ቴምፕሬቸሩ ግን ከዴዘርት ሪጅን ጋር ተመሳሳይ የመሆን ነገር አለው። ከትሩ ዴዘርት እና ሰሚ ዴዘርት ነው ኮምፔር ያደረግን ያለ ነው። the other one is hot desert climatic region አራተኛው hot desert climatic region የሚባለው ነው። hot deserts are a place where there is a little or no rainfall. ይህ hot desert የሚባለው which is the place and its experience or receive little or no rainfall. hot desert የሚባለው place ዝቅተኛ ወይም ደግሞ ምንም ባዶ የሆነ ሬንፋል ነው ሪሲቭ የሚያደርገው። ያን ያክል ሬንፋል ሪሲቭ ያደርጋል ብሎ ለመናገር አያስደፍርም hot desert climatic region ማለት ነው። the hot desert region consists of the Sahara and the Kalahari desert. ይህ hot desert region የሚባለው ማለት ነው ኮንሲስት የሚያደርጋቸው የሚይዛቸው ሳሃራ እና ካላሃሪ የሚባሉ ሁለቱ ዴዘርቶችን በብዛት ከቨር አድርጎ የሚይዝ የክላይማቲክ ሪጅን ነው which are always under the influence of dry continental tropic air mass and the northern Kenya Somali desert. ይህ hot desert climatic region ኢንፍሉዌንስ የሚደረገው በትሮፒካል ኤር ማስ ነው ኢንፍሉዌንስ የሚደረገው። የክላይማቲክ ወይም ደግሞ የኤር ኮንዲሽኑ ወይም የቴምፕሬቸሩ ወይም ደግሞ የሬንፋል ኩነቱ ቫሪ የሚያደርገው because of the influence of tropical air mass ነው። ሲቀጥልም the aridity of which is principally caused by the stable nature of the maritime air mass that pass over it throughout the year. aridity meaning having a little or no rain ማለት ነው። aridity ማለት aridity of which is principally caused by አስቀድሞ aridity ማለት little or no rain ማለት ነው በያችኋለሁ። ይህም የሆነበት ምክንያት እንደ ምክንያት የሚቆጠረው ማለት ነው maritime air mass that pass over it throughout the year. maritime air mass throughout the year maritime air mass ማለት ከሆት ወይም ከዋርመር ዋተር ላይ ኤር አራይዝ ሲያደርግ ማለት ነው። throughout the year maritime air mass ወደዚህ ፓርት ብሎ ስለሚያደርግ ስለሚነፍስ በዚህ ምክንያት ኤሪዲቲ ነው little or no rain ነው ያለው ይህ ክላይማቲክ ዞን ወይም ሪጅን ማለት ነው። The stability of this maritime air mass is induced by their passing over the cool body of the water offshore, and in addition to this, in addition to the aridity nature of this climatic zone, the desert climatic is characterized by high mean monthly temperature. ከኤሪዲቲ ኔቸሩ በተጨማሪ ይህ ዴዘርት ክላይማቲክ ዞኑ ማለት ነው it has high mean monthly temperature. mean monthly temperature high ነው ከፍተኛ ነው ማለት ነው ከኤሪዲቲው በተጨማሪ the diurnal or the daily temperature range is
large, and however the greater than the annual range of the mean monthly ማለትም the diurnal or the daily temperature range is high greater than the annual range of the monthly temperature. diurnal ወይም ደግሞ የዴይሊ ቴምፕሬቸር ሬንጁ ከአኑዋል ቴምፕሬቸር ሬንጁ ከፍተኛ ነው። the daytime temperature are extremely high and the temperature usually range between 13 degrees centigrade up to 14 degrees centigrade. የday time variation ወይም ሚኑ 10 ነው። ከ40 ላይ 30 ስንቀንስ 10 ስለምናገኝ the diurnal ወይም ደግሞ the mean diurnal or the daily temperature of this climatic zone is 10 degree centigrade average ማለት ነው። some place in the Sahara desert experience above 14 degree centigrade. እንደ ሰሃራ ዴዘርት አይነት ያሉ ቦታዎች እንደ ሰሃራ በረሃ ያሉ ቦታዎች ማለት ነው ከ40 ዲግሪ ሴንቲግሬድ የሚበልጥ ቴምፕሬቸርም ኤክስፒሪየንስ ወይም ደግሞ ሪሲቭ ያደርጋሉ, which is the unique and the highest ever record temperature in the region and also in the world was 58 degree centigrade in the Aziza, Libya. እንደ ወርልድም ማለት ነው እንደ ወርልድ እንደ ሪከርድም ከፍተኛው የሙቀት መጠን ሪከርድ ያደረገው አዚዛ የሚባል ቦታ ነው፣ በሊቢያ የሚገኝ ቦታ ነው። እርሱም ሪከርድ ያደረገው የመጠነ ሙቀት ልኬታው 58 ዲግሪ ሴንቲግሬድ ነው, which is the hottest one. At night temperature are very low and dropping to the below 10 degree centigrade. በምሽት ጊዜ ቴምፕሬቸሩ በጣም ዝቅተኛ ነው፣ ከአንዳንድ ጊዜም ከ10 ዲግሪ ሴንቲግሬድ የመቀነስ ፕሮባቢሊቲ አለው። the sky are clear and because of this the heat received from the sun during the day is quickly lost back into the atmosphere at night. ስካዩ ክሊር ነው፣ ጽዱ የሆነ ነው ማለት ነው። ምንም አይነት ዳመና ወይም ክላውድ የሚታይበት አይደለም። because of the sky is clear or have no any cloud, the heat received from the sun during the day is quickly lost back into the atmosphere at night. በቀን ጊዜ ሪሲቭ የሚያደርገው የፀሐይ ብርሃን ማለት ነው በምሽት ጊዜ ተመልሶ እንደገና ወደ አትሞስፌር በምሽት ጊዜ ባክ ያደርጋል፣ ተመልሶ ይሄዳል። the fifth one is the Mediterranean climate zone. አምስተኛው የሜዲትራኒያን ክላይሜት ዞን የሚባለው ነው። አፍሪካ ኤክስፒሪየንስ የምታደርገው የክላይማቲክ ዞን ማለት ነው። እስካሁን ያየናቸው በአፍሪካ ውስጥ የሚገኙ ክላይማቲክ ዞኖች ነው። አምስተኛውም የአፍሪካ ክላይማቲክ ዞን ነው ወይም ሪጅን ነው። This climate is also called warm temperature western margin climate and it is experienced a very small area of the continent. ከሌሎች የክላይሜቲክ ሪጅኖች በተቃራኒ መልኩ ወይም በተለየ መልኩ ማለት ነው ይህ ሜዲተራኒያን ክላይሜት ዞን የሚባለው ዋርም ነው፣ ዋርም ቴምፕሬት ነው። ሲቀጥልም ደግሞ የሃጉሪቷን የተወሰነ ፓርት ነው ከቨር የሚያደርገው፣ ስሞል ኤሪያ ኦፍ ዘ ኮንቲኔንት ነው ከቨር የሚያደርገው ወይም ይህን አይነት የክላይማቲክ ሪጅን ኤክስፒሪየንስ የሚያደርገው የተወሰነ የኮንቲኔንቷ ፓርት ነው። the Mediterranean climate is the best developed on the shore of Mediterranean Sea. ይህ ሜዲትራኒያን ክላይሜት የሚባለው ክላይሜት ኤክስፒሪየንስ የሚያደርገው ወይም ሪሲቭ የሚያደርገው the shore of Mediterranean Sea ነው። shore meaning ዳርቻ ማለት ነው። ስለዚህ የሜዲትራኒያን ዳርቻ ያሉ የሃጉሪቱ ክፍሎች ይህን አይነት ክላይማቲክ ሪጅን ሪሲቭ ያደርጋሉ ወይም ደግሞ ይህን አይነት ክላይማቲክ ቢሄቪየር አላቸው። ሜዲትራኒያን ክላይማቲክ ቢሄቪየር ማለት ነው። so the next one is and it is also experienced in the southern the western tip of the Africa.
ከዚህ በተጨማሪም ደግሞ ሳውዝ ዌስተርን ፓርት ኦፍ ዲ አፍሪካ ሳውዝ ዌስተርን ቲፑ የቲፕ ኦፍ አፍሪካ ማለት ነው ሜዲትራኒያን ክላይማቲክ ዞን ይካለላል። ሳውዝ ዌስተርን ቲፕ ኦፍ ዲ አፍሪካ and temperature in the Mediterranean climate region range from 10 degrees centigrade in the winter and about 21 degrees centigrade in the summer. በሜዲትራኒያን ክላይማቲክ ሪጅን ላይ ቴምፕሬቸር ወይም መጠነ ሙቀቱ ከ10 ዲግሪ ሴንቲግሬድ በዊንተር ማለት ነው እስከ 21 ዲግሪ ሴንቲግሬድ በሳመር ሪሲቭ የሚያደርገው ነው። በእነኚህ በሁለቱ ቁጥሮች ላይ ቫሪ ያደርጋል። በዊንተር 10 ዲግሪ ሴንቲግሬድ ሲመዘግብ በሰመር ደግሞ 21 ዲግሪ ሴንቲግሬድ ያስመዘግባል። the area lie in the path of the western wind ኤሪያው ላይ የሚያደርገው በዌስተርን ዊንድ ነው ሪሲቭ የሚያደርገው ይህ ኤሪያ ማለት ነው። ሜዲትራኒያን ክላይሜት ሪጅን ሪሲቭ የሚያደርገው ዌስተርን ዊንድ ነው። in the summer season the wind blow from the land to the sea በሳመር ጊዜ ወይም ደግሞ በበጋ ጊዜ ማለት ነው wind blow from the land to the sea ዊንዱ ብሎ የሚያደርገው ከመሬት ወደ ውቅያኖስ ነው ወይም ወደ ባህር ዳርቻ ነው። therefore they are dry wind ከላንድ ቱ ሲ ይህ ሪጅን በሰመር ጊዜ ማለት ነው ዊንዱ ወይም ነፋሱ ከመሬት ወደ ነፋስ ብሎ ስለሚያደርግ ወይም ስለሚነፍስ ይህ ዊንድ ድራይ ነው በጣም ደረቃማ ነው። ምክንያቱም ከላንድ ወደ ባህር ዳርቻ ወይም ወደ ውቅያኖስ የሚነፍስ ነፋስ በባህሪው በጣም ደረቅ ነው። winter are wet because cool moist wind blow toward the land from the sea ነገር ግን በዊንተር ወይም ደግሞ በክረምት ጊዜ ማለት ነው ኩል ሞይስት ዊንድ ነው ብሎ የሚያደርገው የሚነፍሰው ነፋስ በባህሪው ኩልና ሞይስት ነው በጣም ቀዝቃዛ ነው። ሲቀጥልም ደግሞ እርጥበት አዘል ነው። ምክንያቱም የሚነፍሰው የነፋስ ከሲ ወደ ላንድ ነው ከሳመር በተቃራኒ ማለት ነው። from the sea to the land ነው ከውቅያኖስ ወይም ከባህር ወደ የብስ ነው የሚነፍሰው የነፋሱ ባህሪ ማለት ነው። the influence of moist western wind also marked in the winter mild and the average amount of rainfall each year is about 500 up to 515 millimeter average amount of rainfall average rainfall ከ500 እስከ 750 ሚሊሜትር ያክል cover ያደርጋል። the other one is the warmer temperate east coast climate region ሌላኛው ደግሞ warm temperate east coast climate region የሚባለው ነው ስድስተኛው ማለት ነው። the climate is experienced between the latitude of 13 degree up to 14 degree north of the equator up to 13 degree up to 14 degree south of the equator ይህ ክላይማቲክ ዞን ወይም ክላይማቲክ ሪጅን ከቨር የሚያደርገው ከ30 ዲግሪ እስከ 40 ዲግሪ ኖርዝ ላቲቲዩድ ኦፍ ኢኩዌተር አፕ ቱ ከ30 ዲግሪ እስከ 40 ዲግሪ ሳውዝ ላቲቲዩድ ኦፍ ኢኩዌተር ነው። በእነኚህ ቦታዎች ያሉትን የሚያካልል ነው። ከ30 እስከ 40 on the part of north of the equator ማለት ነው። ወይም ደግሞ ከ30 እስከ 40 ዲግሪ on the south of the equator ከቨር የሚያደርግ ወይም የሚከልል የክላይማቲክ ዞን ነው። it experienced along the eastern coast of the South Africa especially in the Natal and Cape province as well as the Mozambique ይህን አይነት የክላይማቲክ ሪጅን ወይም ደግሞ ክላይማቲክ ዞን ኤክስፔሪየንስ የሚያደርጉት ወይም ደግሞ ቢሄቭ የሚያደርጉት የአፍሪካ ሀገራት ኢስተርን ኮስት ኦፍ the South Africa I mean the eastern coast of the South Africa በሳውዝ አፍሪካ ሀገራት ያሉት ኢስተርን ኮስት ማለት በምስራቁ በኩል ያለው የባህር ዳርቻዎች ማለት ነው። especially in the Natal and the Cape province as well as Mozambique እንዲሁም ሌሎች የአፍሪካ ሀገራት ይህን አይነት ክላይማቲክ ዞን ወይም ሪጅን ኤግዚቢት ያደርጋሉ። This area are under the strong influence of the warm Mozambique current and the warm
southward trade wind, and the summer temperature are generally high with the average of about 26 degree centigrade. summer temperature በበጋ የሚያሳየው የቴምፕሬቸር መጠነ ሙቀቱ ማለት ነው ጀነራሊ ሃይ ነው በጣም ከፍተኛ ነው ከ26 ዲግሪ ሴንቲግሬድም የመብለጥ አጋጣሚ ሊፈጠር ይችላል ከአንዳንድ ጊዜ ማለት ነው winter temperature are low and averaging about 10 degree centigrade ነገር ግን በዊንተር የሚኖረው የቴምፕሬቸር ሙቀቱ ወይም ደግሞ የሙቀቱ መጠን በጣም ዝቅተኛ ነው እስከ 10 ዲግሪ ሴንቲግሬድ የመድረስ አጋጣሚዎች ይፈጠራሉ በዚህ ክላይማቲክ ዞን ላይ ማለት ነው annual rainfall is between 1000 up to 1500 millimeter per year but it decreases as one move westward into the interior ነገር ግን ወደ westward move ስናደርግ ከላይ የተጠቀስነው ከ1000 እስከ 1500 ሚሊሜትር ያህል ሬንፋል ሪሲቭ ያደርጋል ያልነው annual rainfall ማለት ነው እየቀነሰ ነው የሚሆነው ወደ westward ወደ ምስራቅ ወደ ምዕራብ በምንሄድበት ጊዜ ይህ annual rainfall እየቀነሰ ይሄዳል ከ1000 እስከ 1500 ብለን የነበርነው ወደ westward ስንሄድ ወደ ምዕራብ ስንሄድ እየቀነሰ ይሄዳል The seventh one is the warm temperate continental climatic region ሌላኛውና ሰባተኛው ደግሞ warm temperate continental climatic region የሚባለው ነው This climate is mainly experienced in the interior of the South Africa between the Dranking mountain and the Kalahari desert ይህ ክላይማቲክ ዞን ሪሲቭ የሚያደርጉት ወይም ኤክስፔሪየንስ የሚያደርጉት የአፍሪካ ፓርቶች ብዙ ጊዜ የሳውዘርን አፍሪካ ነው between Drakensberg mountain and Kalahari mountain ሁለቱ ማውንቴኖችን የሚያካልል የክላይሜት ሪጅን ነው warm temperate continental climate region የምንለው ማለት ነው The rainfall amount is generally low because the area is inland and the wind blowing from the sea reach here when they are already dry. The rainfall amount is generally low. rainfall low ነው ዝቅተኛ ነው ይህም የሆነበት ምክንያት because the area is inland ቦታው inland ነው ወይም ደግሞ ዝቅተኛ ቦታ ነው በጣም ጎርጓዳ ቦታ ነው ከላይ የተጠቀስናቸው ማለት ነው and the wind blowing from the sea reach here when they are already dry ከላይ የተጠቀስናቸው ድራንግስበርግ እና ካላሃሪ የሚባሉ ዴዘርቶች በጣም ዝቅተኛ ቦታዎች ናቸው ኢንላንድ የሚባሉ ወይም ጎርጓዳ የሚባሉ ቦታዎች ናቸው በረሃ ስለሆኑ ማለት ነው አንደኛው ምክንያት ይሄኛው ነው ኢንላንድ ስለሆኑ ዝቅተኛ ሬንፋል የሚያጋጥምባቸው ምክንያት ማለት ነው አንደኛው ኢንላንድ ስለሆኑ ሲቀጥል ደግሞ wind blowing from the sea reaches here when they are already dry በእነኚህ ቦታዎች ላይ በተለይም ደግሞ በድራንክስበርግ እና በካላሃሪ በሚባሉ ዴዘርቶች ላይ ድራንክስበርግ ማውንቴን ነው ካላሃሪ ደግሞ ዴዘርት ነው በእነኚህ ሁለቱ የአፍሪካ ፓርቶች የሚደርሳቸው ንፋሱ ኦልሬዲ ከደረቀ በኋላ ነው አስቀድሞ ከውቅያኖስ ሞይስት የሆነ ዋርም የሆነ ንፋስ ይነሳል ከውቅያኖስ ማለት ነው ነገር ግን ድራንክስበርግ ማውንቴን ላይና ካላሃሪ ዴዘርት ላይ ሲደርስ ኦልሬዲ ከደረቀ በኋላ ነው እነኚህ ፓርቶች ላይ የሚደርስ የሚለውን መያዝ አለባችሁ Most of the rainfall during the winter season and average about 700 mm per year አብዛኛው የሬንፋሉ during the winter ነው ሬኑ ፌል የሚያደርግበት ማለት ነው እርሱም 700 ሚሊ ሜትር per year ነው የዚህ ሪጅን ሬንፋሉ ማለት ነው The eastern area are wetter than those in the western which are close to the Kalahari desert The eastern area are wetter than those of the western eastern part wetter ነው ማለትም weight weight እንትን ፎርሙ ነው ኮምፓራቲቭ ፎርሙ ነው የዌት ኮምፓራቲቭ ፎርሙ ነው ዌተር ማለት ነው weight meaning እርጥበት አዘል ማለት ነው weight ማለት ስለዚህ ከዌስት እና ከኢስተርኑ በአንጻራዊ መልኩ ኢስተርኑ እርጥበታማ ነው ወይም ዌተር ነው
which are close to the Kalahari Desert በካላሃሪ ዴዘርት የሚገኘው ማለት ነው ኢስተርን ፓርቱን ነው ከካላሃሪ ዴዘርት ጥግ ይገኛል የሚለው the annual temperature range from about 26 degree centigrade in summer to about 10 degree centigrade in the winter ምን ይላል the annual temperature range from about 26 degree centigrade in the summer annual temperature ከ26 ዲግሪ ሴንቲግሬድ in the summer to 10 ዲግሪ ሴንቲግሬድ in the winter ቫሪ ያደርጋል ወይም ሬንጅ ያደርጋል ነው የሚለን the other one is the mountain climatic region ሌላኛው ደግሞ mountain climatic region የሚባለው ነው this region include the high mountain area of the Kenya Ethiopia and the lake region of the East Africa ይህ ማውንቴን ክላይማቲክ ሪጅን የሚባለው ኢንክሉድ የሚያደርገው የሚይዛቸው ማለት ነው ሃይ ማውንቴን ኤሪያ ኦፍ ዘ ኬንያ ኢትዮጵያ ኤንድ ዘ ሌክ ኦፍ ሪጅንስ ኦፍ ኢስት አፍሪካ ከፍተኛ ተራራማ ቦታዎች የሚባሉት እንደ ኬንያ እንደ ኢትዮጵያና ሌሎች ሌክ ሪጅንስ ኦፍ አፍሪካ የአፍሪካ ሃይቃማ ቦታዎች ለማለት ነው እነኚህ ሶስቱ የጠቀስናቸው the mountain climatic region ይባላሉ in some respects the climate is similar to the warm temperate upland climate except the temperature are even lower and snow occur in the top highest peak such as the Kilimanjaro በተወሰነ አኳኋን in some respect or in some context or in some instant the climate is similar to the warm temperature zone ይህ the mountain climate region የሚባለው ማለት ነው በተወሰነ መልኩ እንደ warm temperature region ሁሉ ተመሳሳይ የሆነ የክላይሜት region ይኖረዋል ወይም ደግሞ behavior ይኖረዋል ነገር ግን አንዳንድ ቦታዎች ላይ ስኖው ሊከሰት ይችላል ለምሳሌ እንደ ኪሊማንጃሮ አይነት ተራራዎች the top of mountain ላይ ስኖው ወይም ደግሞ በረዶ ሊፈጠር ይችላል the area receive more rainfall than the surrounding area top of mountain የሚባለው ማለት ነው ከዙሪያው ካሉ ኤሪያዎች በተለየ መልኩ ከፍተኛ ሬንፋል ሪሲቭ ያደርጋል in mostly receives relief rainfall formed as warmest wind are forced to the rise up highland and the highest amount of rainfall is received on the winder slope ከፍተኛ rainfall receive የሚያደርገው winder slope ፓርቱ ነው winder slope ፓርቱ ከፍተኛ rainfall receive ያደርጋል as the lower slope ባላቸው ኢንክሊኔሽናቸው ሎ በሆነ ቦታዎች ላይ ማለት ነው the mountain are warmer and wetter ማውንቴኑ ዋርመር ነው ሞቃታማ ነው ሲቀጥልም ደግሞ ዌተር ነው በጣም እርጥበት አዘል ነው ወይም ደግሞ ቀዝቃዛ የሚባል ነው አስቀድሞ ዋርመር ነው አልኳችሁ ይሞቃል ሲቀጥልም ደግሞ ዌተር ነው እርጥበት አዘል ነው the slope facing away from the sea are called leeward or rain shadow slope ስሎፑ ማለትም facing away from the sea are called ከወደ ሲ ወይም ደግሞ ወደ ውቅያኖስ አካባቢ ወይም ደግሞ ወደ ሲ ሌቭል ያለው ስሎፑ ሊዋርድ ይባላል ወይም ደግሞ ሬን ሻዶው ስሎፕ ይባላል they receive little or no rain ይህ ሊዋርድ ወይም ደግሞ ሬን ሻዶው ስሎፕ ያለው ማለት ነው ሪሲቭ የሚያደርገው ዝቅተኛ የሆነ ዝናብን ያገኛል ከሌሎች በተለየ መልኩ ማለት ነው the wind here are descending and have the cooling effect በዚህ አካባቢ ያለው wind descending ነው by its natureም cooling effect ነው ያለው የዊንዱ ማለት ነው the temperature decrease with increase in altitude temperature ደግሞ altitude በጨመረ ቁጥር temperature ይቀንሳል altitude ሲቀንስ ደግሞ temperature ይጨምራል to the reverse ማለት ነው altitude ሲጨምር temperature ይቀንሳል altitude ሲቀንስ ደግሞ temperature ይጨምራል to the reverse at the very top of the high mountain temperature are below the freezing point at the very low of
the high mountain at the very top of the high mountain በማውንቴኖች በቶፕ ፓርት ላይ ማለት ነው ቴምፕሬቸራቸው below the freezing point ነው ከፍሪዚንግ ፖይንት ያነሰ ቴምፕሬቸርን ሪሲቭ ያደርጋሉ የሚለውን እንድትይዙ እፈልጋለሁኝ። እንግዲህ ተማሪዎች ለዛሬ የነበረን ትምህርት በዚህ ይጠናቀቃል። ቀጣይ በሌሎች ትምህርቶች እስከምንገናኝ መልካም ጊዜ